السلام عليكم ورحمة الله. يسلم بيان لاباس دارون تبدل باربطين بخير وعلى خير. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. غنصدي نسمع فيديو الجديد ان شاء الله. اسمه الجديد بدي ندير بايت لاصوص اللي فولكين بزاف. تفهم انت سيدي متغ البيتزا، تفهم انت سيدي متغ لي بات. الوقت ما طيش هذه ان شاء الله صافي نستغلها باش نسكر لاصوص. 3 اللي راني كاع الكونجيلاتور، 3 اللي راه اللي ما نخا الثلاجه. Aujourd'hui ça va être une nouvelle vidéo, une nouvelle recette, la sauce tomate. C'est la saison des tomates, donc on va profiter pour faire de la sauce tomate, qu'on peut utiliser pour les pizzas, qu'on peut utiliser pour les pâtes. Voilà, une sauce maison. صوص بزاف يفول. كاين شكون تلاقي حتى الخضر بالنسبه للدراري اللي وطرين الخضر تاع ستان بيتزا ستان لي بات مزيان باش نقيس الخضر. Aujourd'hui ça va être une sauce mais très riche en légumes aussi. Comme les enfants n'aiment pas trop manger les légumes, donc on préfère les introduire dans des sauces. Ils aiment bien la pizza, ils aiment bien les pâtes. Donc اللي يسمع اللي يقيس كورجيت قيسنا الكورجيت تاعي. هانتي دايره غير تسنات الكورجيت. جي دو كورجيت دايره غير ديال زاليمت ان اونيون دايره غير سنت نتي سكرت سنت تغسيل هكا نتي سكرت. جي دو غوز داي دايره غير كارت زيتون. هانتي j'ai 3 carottes, voilà à peu près. Vous pouvez mettre 2, 3, ça suffira. Et من غير سنة نحكيلت خيزوين غير كان. صافي يسمى إن شاء الله السبيغ الكاملة ستنسلو. Je vais couper la tomate, j'enlève tout ce qui est sur le côté, voilà. صافي دا يسمى أخصم اللي أنا ولا سنقامان ولا والو. Je vais pas mettre de l'eau. La tomate déjà va lâcher l'eau, donc كما déjà درت له قوامان. هانتي cette sauce on peut même la faire congeler, voilà. On peut la garder dans le frigo au moins 15 jours, 20 à 15 jours, voilà. اسمها تفهم كتكونجلي نتا سيدي ديال الكونجيلاتور الميكات. ونستناو دابا شويه ان شاء الله يحنوا. يستمع مطيشه بيرت كلوت هكا يكون tout le tomate. Voilà, et je vais râper les légumes. Je vais râper tous les légumes Inch'Allah. Je reviens. تحوكا يسمى كلشي خضر إن شاء الله ونوريه غدا باش نطول الفيديو. Comme ça ma vidéo elle sera pas très longue. صافي يسمى الخضرة حوكا غزاليم حوكا تيسكرت حوكا الكورجيت غسيل تزكزات حوكا خيزو. صافي إن شاء الله تنينيك. J'ai râpé les oignons, l'ail, la courgette et les carottes, voilà. C'était ma tâche de moi-même. Je ne vais pas mettre d'eau. Après, ça va descendre de toute façon. Après, ça va fondre. Voilà. Voilà. Je vais mettre un petit peu de sel. Je n'ai pas mis d'eau. Je vais mettre un petit peu de sel pour le goût. Après, c'est même que tu as une على حسب المدى. Ça va être حركة إن شاء الله هالكنو. الماء وانت مرات الحاجه عندنا راه دازت تنسكر. الماء نقاسن كلشي قوم اللي راه دازني. Je vais la laisser cuire comme ça, je mets pas d'eau. La tomate déjà elle est pleine d'eau. Donc elle sera cuite. Je reviens pour la tomate en train de mijoter. ولا الزويده غمان ما عطيش امان ليله ما عطيش هاد يسيلان. J'ai pas ajouté de l'eau. La tomate elle contient beaucoup d'eau comme c'est la saison. On va laisser cuire, voilà. Qu'elle soit bien cuite. Je vais laisser à peu près 30 minutes, voilà. Ça sera rien que la température qui est maintenant. Ça se l'affiche. Je l'ai mis sur un feu moyen. Ça fait ici mon chamate de noix. Ça il est très chouïa. Notre tomate elle est cuite. Il y a moins d'eau. Sur le قلت اللي وامان صافي ان شاء الله بس الصداع بس الصداع صغار كوني دارون توري لي غوا نكون جيرافات تزام ستمول نكس. Moi je vais la mixer
la tomate, la sauce tomate avec ce code girafe. Mais si vous n'avez pas ce code girafe, mettez-la mixez-la dans un mixeur. Normalement, elle doit être mixée. Inch'Allah, je vais mixer tout ça et je reviens. Ça fait سمات الزدارت. سمات الزدارت غيكا. J'ai mixé la sauce tomate. كريسماس تزي تستيت باش تحيد عمود كون انت قلت نتا تحيد نتا عمود استور تحيد si vous voulez pas enlever les graines laissez-la comme ça déjà les voilà tout est mixé les légumes aussi à part les graines voilà تسمو كلشي يتصدى يما مزيان بقينا كنسوقي سي بقى هاتني المطيشه صافي هادشي الكوشه هادي ان شاء الله الزريخ غير هاتيها تبارك الله شوفوها ابخي بداو نتوري صافي سنا من بعد ان شاء الله نبدا نتوريو باش داسني القوام je vais passer à la passoire toute la sauce et après je reviens pour mettre des ingrédients si vous voulez mettre des ingrédients comme les épices tout ça صافي نزدخت كلشي سكر تستيت هاتي تبارك الله ديال لاصوص يفول كاين اسمع بدا سيمت العطريه اللي دوزو كنيت كلشي ديمتاس يورتيم خمتاس ركات صافي تيم ستاد نزغيس تيكانت مسخت قرعاي نغلي ميكان المهم ما دارو نت الا كان داس يا العطريه بس كنزيد نكي كان داس يا غير غادي القرقومه بلدي كركمه البزار دو زيبيس فوالا القرقومه البزار داس يا صافي Il y a des azoukounis. Donc, je vais mettre un petit peu de thym. Voilà. اسمع كاس زيت العود نستورنتو اسم ديال كاس زيت العود اسم كاس زيت العود et je vais mettre à peu près 75 ملل de l'huile d'olive 75 ملل من زيت العود يسمى كاسه د اللواتاي صافي ان شاء الله سينا لا تسوسيان 10 دقائق. Je vais la remettre sur le feu à peu près 10 minutes. Voilà. Ça sera de semaine à chaque fois pour regarder Inch'Allah. Ça y est, elle est prête. اسمها تالتسيوس يسيات الريح تبارك الله تتزاي شوفي بلا كيس نلقى ما تيشوف الطافور بلا notre sauce tomate elle dégage une très bonne odeur, l'huile d'olive et le thym. Donc on n'a pas besoin de mettre voilà la tomate conservée ou quel que soit, regardez, en plus elle contient des légumes, donc vraiment c'est une très bonne sauce. sauce تفول كي بزاف يسمى بالضبط تلاقيس بزاف تلاقيس يعني الخضرت تفول كي وصافي ان شاء الله 10 دقائق سخسيغاش. Je vais attendre à peu près 10 minutes et j'éteins. اسمها لا صوص لنا هاتي تبارك الله تخدر على سالسيوسين 10 دقائق. notre sauce elle dégage un très bon goût et c'est ريحه بزاف يفولكين. ان شاء الله سني خد قرعاي ملي كاع مستقراي نديرو نتيلان تقراي دا يسمع وتسكيسيا تي سي ساخ 3 manierlin. Ce pot je l'ai fait bouillir dans une casserole avec de l'eau chaude pour stériliser. دائما الناس ما يحترم هذا وانتو تخسر الحاجه ارتاي دائما يتوفر 3 manierlin. اسمها كاع مستقراينا دايرو نتيلان mettez la sauce dans les bocaux que vous avez. يقدروا نديروا لين تقراين الدجاج تقراين لين الكوفيتير ولا تقراين لين المطيشه كيما تستكيس صافي تنست مزيان هاتي ان شاء الله غير في الثلاجه في اسمها 5 الف تبرد ما
Si vous avez des pots avec le caoutchouc autour, vous pouvez les mettre dedans. Le congélateur, mettez-les dans des plastiques pour le congélateur. Voilà, mais il faut qu'elle soit bien froide. Voilà, j'en ai partout. Voilà. كنبدا صافي صافي تلمس الكونجيلاتور ولسي تا والو كاكا السكاره ولكن اريح تبردي الماء تيري الميكا faites refroidir votre sauce avant de la mettre dans le plastique. Voilà. يسمى السكيره كذا ان شاء الله يقدروا زوج خدادي ان شاء الله زوج خديت تخليهم مزيان غير كذا مستكيس غتقدر تخسر في الثلاجه. فوالا فوالا دي بتو كوم سا تطفر زوج خديت اللي غتي الدجاج ديال مستكيس. يسمى فين كير داك السكيره كذا ان شاء الله غادي يبقى الناس ديال حتى تغلي ميكات تقرعي celle qui la sauce qui m'est restée je vais aussi la mettre dans des bocaux. Là je suis un petit peu pressée, je suis désolée. كده يسمى زرباح شويه صافي كده السكيره ان شاء الله. اي ناس تفهم تاع ديال في الكونجيلاتور ديال تخلي ميكات غير كاي ناس تفهم تاع ديال تغرها في الثلاجه عادي يعني ازق استسيمت vous pouvez le mettre dans le frigo comme ça normalement. يسمى جربوا هاد لاصوص ان شاء الله زاد طريقه تلاقيس الخضر. Testez cette recette de sauce tomate avec des légumes, qui est une très bonne recette et aussi très riche en légumes. بس تصوب كاع الطماط يشايط تصوب الطماط اللي تصوب لا صوص في الثلاجه زقس تاسين كتفار لي لا نخصو ونصو كلشي ما كيسني لا انا الخيران كلشي راه استمرت. Testez cette recette de sauce tomate avec des légumes maison. كنت تعجبها يسمع لا صوصات اللي صوبحتي اللي كيس الخضر كنت تعجب الفيديو جربها يا كنت تعجب لازم تيد لايك. n'oubliez pas de m'envoyer un petit commentaire pour m'encourager وانتم تيسنبلي لازم دير الكومونتير كان الكومونتير فولكين باش يتشجعت. السلام عليكم ورحمه الله ان شاء الله. au revoir à bientôt une nouvelle vidéo.